Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Miyerkules 13 de Marso. Aldaw kan mahal na inang Santa Maria, pasalamat kita kay Mama Mary, Our Mother of Perpetual Help Novena, alas 5:15. DCGB po yan live. Ano man ang kasiributan, ang mahal na amang Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa nagsiselebrar ngunyan kan kaldawan, kompleanyo. Tingog kan banwaan na tabi, mina wagayway man sa ere, sa traditional radio, and mina luwas man dyan sa internet, worldwide, netwide, kasabay ang pag-imbitar. Iriba-iba kita, sagkod alas 10:30 ninudto. Mantang naghanda na kan pangudtuhan or sibot sa paghanap buhay, mga nanay dyan na naglalabada, nagluluto sa kusina, so nasa tindahan, so nagbabiyahe sa auto, nakatune in sa DCGB. Markada niya tong carpenteros, security guards, delivery boys. Oy, lalo na yung dyan po sa Petron Top Gas Gazul, yung men and women sa paagi ni Sir Ato Lim dyan sa Daraga. Kumusta ang gasul natin dyan, Petron Top Gas Gazul? Katuwang ta dyan sa luwas ang Mega 4, Chief Jimmy Pading Jim, Compadreng Al, Compadreng Jomar, Joshua Bino, katabang ang intern sale sa Premier State University kan Kabikolan, ang BU. Siyempre, sa Manibela Henry Mata. Uy, palantabi ka mo dyan sa oficinas de gobyerno, maging pribadong establishmento. Kunigo dyan sa Indo rani na mahanap ning bareta, igwa po ning corresponding ID yan. Ang samuyang mga intern sali sa bio, kindly give courtesy tabi sa Inda, no? Igwa po yan, nagkakanigong otorisasyon hali sa management bilang parte kan sa Indang fieldwork, as in on-the-job training sa media. Yan, may mga IDs po sinda, ha? Sa Manibela, ang samuyang piloto si Henry Mata. Control technical. Sa kuyang favoritong amigo. Mga noorin talaga, Chief Tech Ramire, may maglakaw-lakaw lamang kitang doon. Namimiss ko na itong sa tuya bagang iba na uyoy. Habo mo na ka ito. Nakapag-buena sulta. Nag-iiwal suduwa por dahil sa imo. Kang lalaki ka talaga, anong birtud mo? Chief Tech Ramir, my amigo, mi amigo. In the house, siya po ang minaluwaskan sa muyang broadcast sa ere, sa traditional radio. Chief Tech, sa muyang Chief Technician, Ramir Tanay. Sa newsroom po, nagtatarabang-tabang dyan. Nanginginot si News Director Mardila, the ever reliable, the unkabogable, undefatigable, News Direct Mar, katuwang Angel M. Okay, Angel M. Malapit na Angel M yung kabuwanan, Mayo ang kuan mo, ang
birth month ang expected pag deliver ni Angel Yan. Si Jen yaon man Matthew Baleran, pati naman ang pag-iribatapas si Razel Cortez. Siyempre ang interns kan Bicol University. Si Jimos Barrios sa social media platform kan DCGB. Yan ang nagkakabara sa nindo sa social media. Jimos Barrios, katabang yan si Razel Cortez, si Madam Shia Leron. Siyempre sa IT si Jerome Nico Martinez. Good morning. Good morning kay kumpadreng June Pitero Pading June. Kumusta na sa familia? Long time no story tabi Yan. And then si kunyan, si kumpadreng Ayan na Monforte. Mabuhay ka mo dyan sa mga tropa sa panginginot ni Chief kunyan, Chief Rollis Guerra. Ganda umaga sa iyo, Chief. And kumpadreng Ayan na Monforte sa men and women kan PSO, mabuhay po kamo. Salamat kan sa inyong servisyos, sakrifisyos para sa nasa ikakarahay kan na sosyudad Yan, mantang naglilibot-libot da sinda dyan, nakaantabay. Kumusta man si Sir Andy na Marbella? Yan. Kumpadreng Ayan, buda ki Sir Andy, dahil ka mo mag-operate duman sa Balintawak Street, tayo itong garahe ko. Sa may Cat College. Dahil ka mo naman mag-operate ha. Pataraw di padingayan yung buwag niya. Dahil sabi kito ni Sir Rolly, pwede duman ang one-side parking tas yung mga sa Capitol baga na kunyan, kliyente. Padingayan. Dahil ka mo magkunyan duman. Uy, padingayan nakaantabay katabi. Maki-forward daw kaso number ni kunyan, ni Andy na Marbella ni Sir Andy. Taisi mo, naraot bagang cellphone ko. Di naraot sa cellphone ko. So dati kong SIM card palan, ang problema, sige ang text ko, sige ang text back ko, dahil man nariresibikan so kakomunikar ko, hindi niya ko nangyari ka ini. O di nagbago ako ng cellphone number. Yan. So SIM card nagbakal ako. Tapos ining cellphone na gamit ko niyan, suluma ini. Di may nadisponder akong cellphone padingayan na bago. Sinaksak ko duman sa duwang SIM card. Di okay. Pigmensahe ko si Sir Andy na Barbella. Good morning sa inyo dyan sa Task Force Kalinigan, Sir Andy. Nya ko Sir Andy, ini natabi ang bago kong smart number. Tandai na subago kong sulomang number. Dahil man nag-reply si Sir Andy, pig-miss call ko, pig-apudan ko, dahil man nag-reply, ta siyempre, pag bako ba na rehistrado so number, dahil man basta-basta yan tabi reply ta bata, iiriwal-iwal bagan si Sir Andy. Yan. Kaya Sir Andy, madagang tabay ka lamang dyan sa kuhan. Kung may mga concerns, mas mara itong naapudan direktamente kung available man sana. Ansa ko yung number tabi Sir Andy Marbella sa Smart, bago na. Yan, apudan tagakan ito nakalis pang mga semana kundi day napipick up taba at busy. Buda siyempre bako man midbid bago sa cellphone. Ang number ko tabi is sa Smart 0942 0942 670 1195. Yeah. 0942 670 1195. Yeah. Yun natabi na number ko, Sir Andy. Yan. Tapos so number, di iyo, nakarehistro ito duman sa bago kong number. Tapos iyo, nahulog sa cellphone ko sa motor. Itong subinakal kong day ko pa nababayadan, nagkapiril-pil. Di kapaman. Kinuha ko na sa SIM card na bago, sinaksak ko na naman digdi sa luma akong cellphone. Maray nga, ito nagapungsyunar pa ini. Ining luma akong cellphone, bago ka maapod, kay puhan, i-off mo. Pag day mo i-off,
Day man nagakalusutan na po. Oh, i-off mo naman. Di mahalat kang mga 3 minutos. I-on mo naman another 2 minutos bago mag-reset. Saka ka pa sana makaka-upload. Sabi nga ni kasuhapo ni Dr. Cedric na Daep, taka-istorya ko, yaon siya duman sa Manila. Dr. Cedric Daep, ang cellphone mo ngaya, so antigo pa, na dikrudo. Tabi, sige. Maray na aga, tabi. Kumpadring ayan, pakikuan daw kaso number ni Kunyan. Ni ni Sir Andy. Oy, good day, Sir Pio. Uso na, naluda na ini tabi, ay, oy, Jerome, na-forward mo na sa number duma sa dapat na maludan ka sa hapon. So, nang gana, iyon na, itinaon mo na, yan. Yung kung load na sa DSWD, March 12, hindi pa tabi ako diludan, iyon na ganun yung problema pa. Si Sen mag-load back ini, iyon na, sir, databi, kung nakantabay ka si Kunyan, si si Mr. Uy, tama ba yon? Si Sir Alvin Uy, yugon mo an. Halat-halata na sa natabi, dai ako kaya ning ideya kan so proseso kan pag-load kaan. Dai ako nagkunyan duman, dai ako intervenir, yan. Baka paludan ka na sa natabi, Naludan na ini tabi kunyan, madam siya. Naludan na so winner kaswapo. No, yun na databi. 100 pesos load, Sir Alvin. Uy, tama ba yun? Uy ba yun? Yung nasa, basta, inis 134 ang last 3 digits. Yan. Naludan ka na databi, kasuhapon, 100 pesos load. Yan. Tas hinda po inkargado ka, andi ako dumanig ko niya, nag-intervenir tabi. Di yun tabi ha. Yan. Nakupuan sa indong servidor sa radyo, ang Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. May istorya na muna kita sa luwas. Isihom ta daw dyan ang sitwasyon sa Premier Distrito. Compadreng Jomar, what's happening? Salamat, Paring Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay location ko sa Provinciano Gregorio Team, digdi sa Banuan, Santo Domingo, kung saan pinagigibos ang unyan ang sa aktibidad ng Bureau of Fire Protection, ang pigapunidang Fire Square Road Show. Ang Fire Square Road Show, Paring Pio, iyo ang mga aktibidad na aktual na mapapartisiparan kaining mga estudyante na pinirili sa Bureau of Fire Protection Santo Domingo na aktual sindang magugustir ng halimbawa rappelling, paggamit kan fire extinguisher at iba-iba pang fire safety and prevention na mga activity. Kakaula yung si police fire inspector halatamagi at sa likod. Fire inspector Mark Joshua Palan an pamayo ka Bureau of Fire Protection acting fire marshal kang Bureau of Fire Protection dito sa Santo Domingo. Tangani na makuata ni mga kumpletong detalye ang mga aktibidad mo niya na pinagigibukan Bureau of Fire Protection. Sir, live kita sa DCGB via Zoom. Nahiling kita sa Bilog na Kinaban dahil sa YouTube and DCGB News Online. As in, live man kita sa radyo sa DCGB. Nasa ibong nanlinya si P. Fernandez. Makuha lang pagkamutabi ki information. Manong digdi sa indong aktibidad. Ano ang purpose kay ni sisian mga partisipantes, ano ang mga aktibidad na pinagigibo nindo sa gigibuhin sa oras na ini. Sir, nasa ibang na linya si Pio Fernandez. Pio si Inspector Mark Joshua Malano. Hello sir, good morning. Si Pio po, kan DCGB. Morning po. Morning po.
Yeah, opo. Sir, ano po ang kumbaga ano ang uniqueness kan pinagkukondusir tango niya na aktibidad diyan and anuan sa tuyang kumbaga misyon na gustong mai-impart sa mga yaon diyan na nagpapartisipar in relasyon po sa indong trabaho asin pagproteher niya to kan buhay isin propriedad kontra sa kasulo. Go ahead, Tabi, over. Kumpara po sa lahat ng mga agency, ng mga line agency, isa po ang Bureau of Fire Protection sa merong designation to share awareness po. Wala pa pong nangyayaring kalamidad o kahit anong disasters, meron na po kaming actions taken paano po ma-inform ang mga tao about po dito sa mga pwede nilang gawin in case na meron pong mangyayari. Kunyari po, lindol, duck cover and hold. Kung nasunog ang iyong damit, drop, roll, para po mawala, stop, drop, roll po para mawala po yung portion na nasusunog na damit. Ilan lang po ito sa mga activities na itinuturo po natin sa bata para po inform po sila in case na merong mangyayari. Bakit po sa bata? Kasi po alam naman po natin na karamihan po sa mga nagiging casualty is it's either matanda po or bata. Kasi po sila yung walang knowledge pa o sila po yung mahina na. Kaya po sila casualty. Kung matuturuan po natin as early age ang mga bata po to participate sa mga ganitong klaseng activity, makuha po nila yung gist o yung kailangan nila, kahit minimal na kailangan nilang matutunan kung kagaya ng duck cover and hold, in case na meron pong mangyayaring sakuna, maaari pong mabawasan ang ating casualty at makatulong pa po sila. Ay, opo, Tabi, well copy, sir. Now, I'm just curious, paano niya to iyan na masisiguro na talagang mauukudan, halimbawa, paano matututunan nila na if isahan lang, one time, big time lang tayong magkakandak ng ganyang activity. Any plans na on a regular basis natin yan para magkaroon na sila tinatawag na muscle memory na pag dumating na, hindi naman natin hinihingi na dumating na yung sakuna, alam nila ang gagawin because nakarehistro na sa utak at sa sistema nila yung gagawin. Over. Hindi po ito one-time activity. Sa totoo po, lahat po ng schools ay iniikutan po ng magkaroon ng fire at earthquake drill. Ito pong nakikita niyo po na Fire Square Roadshow ay pinagsama-sama po na mga booths, hindi lang po earthquake, fire, meron din po kaming collapse structure, rappelling, CPR na mga activities para po ma-inform ang tao. Ang sinasabi niyo naman po na mastery, yung practice po na yearly po kasi nagkakandak na ng drill. Meron din po tayong NSED na nagkakandak din po tayo ng drill. Nationwide po yun. Kailangan lang po natin ay mag-participate. Yun naman po. Opo. But my question is, kung pagkatapos ninyo dyan, kailan na naman kayo babalik dyan? After a year ba? O after 3 or 4 months? Kasi baka makalimutan na. Hindi tinatawag natin bang muscle memory. Magkukondok lang tayo pag Fire Prevention Month, earthquake drill lang, isahan lang kada taon. Yung parang may sense of regularity kung pwede para naka-instill na sa kanilang sistema po. Opo. Kaya po nilalapit po namin sa mga local government unit po ang mga ganitong activity. Sa kanila na po nakadepende kung gaano nila po kadalas gusto itong gawin. Kasi meron naman na po dito sa Region 5 na gamit. Ang kailangan na lang po ay willingness to participate. So ibig mong sabihin, sir, ipinapasa na ninyo sa LGU yung initiative. Ito po ay ipinapakita po namin sa LGU ang mga kakayahan po namin at pwede po namin gawin. Nasa sa kanila na po kung ano po ang gusto nilang ipamaster sa nasasakupan po nila. Kagaya po dito sa Santo Domingo, kami po ay coastal area. Marami po kaming dagat.
Kaya po, ang karamihan po sa kinakandak po na activity ng aming LGU ay tungkol po sa water rescue po. Nagkakandak din po kami ng water rescue dito sa Santo Domingo. Bukod po dito sa ginaganap na Par Square Roadshow. Okay, we understand. Napakaraming salamat po. Okay. Thank you very much. Sir, si Inspector Mark Joshua Malano. Okay. Sir, ito ba ang mga participant natin to, mga saan galing na school to? Galing po silang Santo Domingo Central School. Apo. Ngayon pong umaga. Mamayang hapon naman po, galing naman po sa Santo Domingo National High School. Okay, mga anong grade po sila? Anong Ito grade? po ay grade 6, tapos mamayang hapon po high school naman. Ano po ang mga particular na activity na gagawin nila ngayon magkapon? For example, Meron po tayong CPR, Apo. fire safety tips po, road signages, meron din pong PNP booth, Coast Guard na booth, meron din po sa tourism na booth, sa jail na booth, meron pong collapse structure, rappelling, CPR, ropemanship, meron po tayong 17 po na booths. In total po, to inform po ang mga bata sa mga possible na pwede nilang gawin. Okay. Maraming salamat, Fire Inspector Mark Joshua Malano. Thank you very much. Thank you po. Parigpio, ini ang kining aktibidad parigpio, pigigibo maninda, ginibo man ini sa siyudad kan Tabaco, sa pangingayot man ni Fire Senior Inspector Edgar Tanyahora na Oo. yung ang tagapantaram sa Bureau of Fire Protection sa region. Oo. Ini mga activity, pati PNP involved din. Yes, oo. Iling panitiyo, ano yung nagkapira sa activity sa pinagigibon ninda. Makiagi kita di disabot kan PNP, dakol na mga aki. Excuse me. Yan. Oo. Ini papaling ta, mga estudyante pa din piyo, Mhm. kaya nasa taas, tuturuan sila mag-rappel. Iyo. Tapos digdi man sa PNP, kaya riba sa criminology, nagtatao man sila ng mga lectures, gapos ini sa safety, mga dapat nagibungkan mga ating kaso may mga emerhensya, nagpakapila ining mga ating ini para sa rappel, ano pa mga aktibidad, dakul na aktibidad, Mhm. libuton ta ini, hilingon ta digdi, anong paggamit ka na fire suhos, so mga nozzle bagay ni na kaputan ninda. Then fire extinguisher tudo man sa lugar na ito. Oo. Ini sugar ba kan Boy Scout kita pa rin piyo, so paggamit pag picture sa to kang Boy Scout ni. Yan. Oho. So mga nut Yan. Nat tayo. Square nut. iyan. Dahil nang pagturuan ka ng mga agom na babae, nakanay ka magkalawa sa arong, pagkatisay mo. Tapos, CPR. Yan. Yan. Alapin ko turuan sa mga aki. Aha. Yan. Yan. So, dakol na mga activity, kasoon ba pa din kayo sa Siyudad ng Tabaco, araw man kayo ang aktibidad Yes. na ginibo, and naging bisita mismo duman sa Tabaco. I don't know kung madigdi ang pamayukang Bureau of Fire Protection digdi sa probinsya kan Albay Oo. na si Police Superintendent Emily Doma. Yan. Oo. Bisita man sa mga representative ng LGU at ang DILG kasuod ma. Parising sir, Yan. ilingon tayo ni. Mhm. Pagturo kayo ni. Kung paano Wala ba- paggamit. Oho. Baka makupsitan ako, di ko sa balyong parte. Yan. Berdaw, mga aki, kung makaupuntunos. Ilangon ta? Oh, nakopsit na. Dapat iwas-iwas magaan. Iwas-iwas. Oo. May target mo na. May target, picturean, aber dapat makaigo. Yan. Oh. Rugmaon mo sa mga aki. Kipakopsit so
replica kan fire extinguisher pero tubig ang laog. Yan. Tanganing Sagin-sagin man sana. Sagin-sagin Sagin-sagin na. na. Magasto. Oo. Sunay na mariting kita rin. Magasto na. ubos ang budget nila diyan ka sa sampol. Mahal baga ng fire extinguisher. Roger, Roger. Pero sige. may kapot na tunay na pan-extinguisher yun eh. Iyo, Nakaroon na yun, diba? At baka yung ipagamit pang giraray. Ayan, mga ate, i-review yun man sinda. Garo nagkakarawat sa piryahan. Target baga. Ti-target sa kawatan. Ay, tumba. Naman. Kunya nagad So, yun. plus nagad na fire extinguisher pero ang laog tubig. Ay. So praktisan Tubig nila sa lang ang laog. praktisan. No, sige. They can chemical, they Oho, chemical. iyo. Na Totoo. gamit. So, ayan pa din mga activity nangyayari ko dyan. And dahil ko lang masiguro kung sa'yo naman masunod. Kasi gilang ang libot kayo ng grupo kan Bureau of Fire Protection. Umpo. Ang urual daw, I don't know kung sa'yo na naman ang masunod dinda Mhm. na dudumanong kayo. Iyo. Yan pa din mga Sige. informasyon. Halidigdi sa First District Canal Bay. Jomar Bien, DCTV. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali diyan sa luwas. Magayon iyan tabi, magayon iyan. But kasuma gubaga, so pig-emphasize kong point naman sa pakipagulay niya to sa sarong fire officer, na yung regular, on a regular basis baga, kung sararuan lang yan, one time, big time lang, after so many weeks, wala na yan, tabi Chief Tekramir, di ba? Day na yan. Sa Japan, ang mga estudyante duman, halos every week, igwaning training. Pipa or otro, yan na duck cover and hold yan. Pa or otro. Sagkod na masanay na sinda, nasa sistema na ninda. Pag igwan na kan tunay na kunya na kaipuhanan na sitwasyon, so sa indang reaksyon, easy na ninda, muscle memory nga ni. Iyan, pagkatapos kang roads yung picture, video, tapos na. Nuari na naman utrohon, lingaw na naman kan tawo. Ikot na sa punto ko na gustong mahugot duman sa tuyang kahuron, pero pigpapasa niya baga sa LGU na sa nadaabaga kung ano ang gusto nindang sistema tanganing magkaiguning mastery. Sige, sandali. Paano ba to tabi, Jerome? Ay naku, kamo nang bahala kay ni tabi kuan, madam siya. Dahil pa na receive sulod, wala akong kuan ito. Ay nako. Bahala na kamo kay ni tabi yung sa DSWD ha. Dahil madan na receive ni Mr. Uy yung ni Sir Alvin yugon mo kamo yaon maso number wala kasi akong kanya control so pagkuang kampremyo sinda basta sa nampig ko niya sa satuy naon mantabi kan uso ko niyan sa senior citizen man da ini. Sige. Ano databi madam siya? Kahapon pa daw. Sige, halaton na lang siguro sige. Bala na kamo kay ni tayo an kunyang kaan. Sinda po kayang inkargado kaan sindaan na inkargado kaan tabi na magload sabi digdi magayon po ang obheto kang roadshow naan pero dapat po maulit para ma-retain like once a month ngaya para ma-retain ang dapat asin tama nagigibuhon iyo inang sa tuyang punto. Bako sa napakatapos kan accomplishment na may retrato na may video na sararuan lang once a year. Palilingawan iyan. Ang ehemplo kaan baga yan yung basketball team kang China. Yung national team kang China. Pag naga free throws in tabi Chief Tekramir. Bako naman skill o bako naman so talent ang nagagana kundi muscle memory na. Tayan sa China dawa tururog pipa practice yan ka. Free throw. Ang basketball team kan China sa totoo lang. Sige sa nang free throw, sundo na nape-perfect na kan lawas ninda muscle memory. Yan bako ng skill bako ng swerte o malas. Tadig di ba sa PBA matibay nga basketball pero malas ngayon na aldaw o malas ngayon na banggi kaya na pirdi dahil nakashoot so free throw sa China day kaan muscle memory na daing malas daing swerte daing off night daing on day pag free throw ibaldis mo na sa scorebook shoot na yan. Araw ka nang gusto tang sabihon kunta na magay ng obheto ng roadshow kundi pagkatapos yung sarong agi
Wala na naman. Sana iguning continuity, mga siguro mga every 3 months, ito na naman tayo, anong gagawin natin? Di ba? Yan, sige po. Magayon yan, mabuhay. Idiretso lang po ninyo yan, And ito po, Chief Tech Ramir, pwede na. Oras Pilipinas, 9:33. An oras hatod sa Indokang, Pilipinas. Para healthy lungs, pacheck ka langs. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Red Horse Beer. Lakas ng tama, pero di wasak. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Brought to you by Nor. Pag Friday na, Munggo Time na with pork cubes. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silymarin Capsule. Ang Silymarin extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Pinapaisi na pwedeng makakuha ng 10% diskwento ang mga warang moroso sa daga para sa ngunya na taon sa mga makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 27, 2024. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po iyan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad nin amilyar hanggang Disyembre 27, 2024 para sa nasabing diskwento. Pasyara na ang sa Indong Municipal Treasurer's Office, Ground Floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay. Kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asim kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilig, meron ka ba?
maginhawang araw. Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Ako si TB. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise, at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ipinapa-easy Canalbay Electric Cooperative na paramihan trust na i-refer ang nakatalaan na mangyaring District Elections 2024 sa mga minasunod na distrito. District 2, nasakop ang siyudad ng Tabaco sa maabot na Marso 16, 2024. District 5, sakop ang Albay District asidma nito sa Marso 16, 2024. Asin ang District 8 sa Ligaw asin Uwas sa maabot na Marso 23, 2024. Mantang ang District Elections 2024 sa mga minasunod na distrito malalawos. District 6 sa Kamalig asin Daraga sa Marso 16, 2024. District 7 sa Ginubatan, Covillar asin Piudoran asin ang District 9 sa Libon asin Pulangi sa maabot ng Marso 23, 2024. Antabay lang mga kaaleko sa mga masunod na anunsyo dapit sa samong District Elections 2024. Camille Prats Yambao po. Yan sa Lanala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, thank you so much, Chief Tech Ramir. May apudan lang kita, no? Pinag-off ko, giraray mo na sa cellphone ko, ta, iyon na nga ni ini, oh. Pag day mo na off, day maka-upod. I-off tapos i-on naman, ano, i-off tapos i-on naman. Yan. Takasuhapon, igwaning report hali dyan sa Sanggunian Panlalawigan na parang day maning napadumanan
So pagpaapod ka na Junta Provincial kan Albay sa nagkakapirang key personalities diyan sa Kapitolyo, tanganing malinawan itong sumanungod sa collection and other questions regarding quarry. Nagpresentar na adumaning datos si Madam Tess Atos, pero dahil man nagkakairintindihan sa Radit and everything else, dahil nagtutugma so records sa tesoreria, sa accounting, budaso ipig papahilingani na mga records aramon ta yan tibaad lamang yan kundi haloy okay na nag-on na sa tuyang cellphone. Apudan ta si kunyan si kinatawan Dante Arandia, baad maakomodar kita masabutan ta an sa indang desisyon kaini, pero ang sabi idadara ini sa committee level na muna tanganing mas maging kunyan facile asin ma-trace out na ang gabos na iyan dyan na sistema sa querying iyan kan sanggunian panlalawigan Albay. Okay, sige. Yan. Tibaad lamang bakante ang kunyan ang oras ni kinatawan Dante na Arandia makunyanta apuda kung sa programa. Sana mag-kring, sabi baga, sana mag-kring. Dahil naman nagkukonektar paano daw kayo? Siguro talagang sa cellphone ang diferensya kayo. Ma-disponer kita. Tabago na ining number ko. Si Kinatawan Dante, good morning. Hello, good morning. Walang sound. Hello, walang sound. Paano ba yon? Sandali muna. Dahil nagtatanog so cellphone ko. Dahil kita nagkadinagugan. Dali mo na nakakonektar na kita. Yan, bad lamang okay, makuang kita giraray ni Kinatawan Dante, maakomodar kita sa kuing kasubago pa daining tanog nag-on daining kunyan. Kinatawan Dante, good morning. What walang tunog? Dain tanog ini. Hello Kinatawan. Hello Kinatawan. Hello sir, Kinatawan Dante. Daing tanog, daing boses. Ay, sige, sandali. Ion ta naman. Yung bata na kunya na kuta na konektar ta na. Yan, tagulpian mga gustong susugon diyan sa kunyan. Sa istoryang Indian, sa sangguniang panlalawigan. What will happen next? Diyan sa hearing or what? And ano ang posibleng rekomendasyones na gigibuhon ninda sa issue na yan okay, sige ayusin lang natin itong connection natin nagsisimbag na pero dahil kami daining boses, daining sahod yung paraffol da tabi man sa mga senior citizen sa tuya yan na kwan taod-taod ugido na Dipisil kani kunday na kita maakomodar tulong base ngin apo day man nagkadinagugan. Tapos yan na nagsusulo nin basura, igodang nagsusulo diyan sa may rawis yata nin basura talagang prohibido tabi yan. Igoning national law ka yan na ipig papa sunod digdi sa tuya sa Pilipinas bawal ang pagsulo nin basura yan sa tuyang palibot and daiyan pinagtutugutan kaya nga ni bawal yan. So yan po igo kaanin, and in fact yung DNR nadangog ko recent pa lang sa mga programa ni Databe yung sa DNR yung programa mo di sa DCGB yan po talagang daiyan pigtugutan i-report po na ang sistema kaan kung diyan sa Rawis tama ba kung igwa kaan sa Rawis i-report diyan sa kunyan sa sa kapitan tanganing mapaaktibaran iyan tabi yan nagre-ring bad lamang ma-pick up giraray ni Kinatawan Dante na Arandia ang sa tuyang call Kinatawan Dante, good morning tabi. Opo, si Pio tabi ni kan DCGB Kinatawan. Apo, pwede po tabi ikan ma-interview tabi on air. Sige. So kwanta tabi kaswapon baga so hearing kaswapon na nag-attender sa Ma'am Atos kung so nag-transpire tabi duman sa sanggunian.
Sige po. Kinatawag i-on-air ta ka na po i-on-air ta ka na po, sige. Hearing na lang ako. Oho, sige. Mga tugang si kinatawan Dante Arandia is now on the line. Kinatawan Dante, good morning tabi. Good morning, Tabi po. Si Pio po kan DCGB tabi. We're on air sa programang Tingog kan Banwaan. Opo. Good morning po. Opo, kinatawan kasuhapon na-i-report ni kumpadring Al Armario sa muyang koresponsal na nakadestino diyan Sanggunian na parang dai nagkaigon malinaw na mga nahugot kamong data ta medyo malabo ata so sistema kan pag-attender ka itong supig imbitaran ni lumanangod sa query. Opo. Anong nangyari po? Nagluwas naman, nagarida, iba ang mga records na nagluluwas sa tesoreria, buda sa records na nagluluwas naman sa ipinagpipresentar sa Indo? Iyo po nga taso record na tinausap ko yan nahali duman sa Provincial Treasurer. Iba man so reporting na Pedro. Ngunit po, anyway, dahil naman ako nagparatao duman kaya tama committee hearing pa ako. Opo. Ang inaano ko lang po, medyo kasi nung mag-urulay kami accounting as in treasurer, pero ito sa na-mention na talagang medyo buminagsak sa collection kan quarry. That is why nagpatawag nga niya po siyempre, ayun baga kita binabayaran dyan sa mga task force quarry na yan. Hello po. Sige po, go ahead po. We're listening tabi. Medyo mahina po ang signal Opo, po. Sige po, diretso lang po tabi kinatawan. Nagdadagog po kami. Go ahead tabi. Medyo ang collection. Kaya na-worried na kami. Siyempre, pag nag-ibo baga kita i-budget, nag-estimate baga ang finance committee kaya yan kung pira ang magiging income sa sarong taon. Opo. Ayun mo yan, kung ang income mo niyan is ang report duman sa ako sa Treasurer's Office is only 17 mahigit. 17 million. Hello po. Sige po. Go ahead po. Nagdadangog tabi kami. O kung 17 million ang report duman na mahigit lang 17 million, ang 17 million i-divide in sa tulo. Opo. 40% duman sa barangay, 30% sa munisipyo, Opo. kasi 30% lang duman sa probinsya. Oho. Kung ang barangay igwan ng 40%, ito lang magiging income niya. Mayo man siyang mabawaso na duman, dahilan mayo siyang expenses. So, munisipyo, iyo man tabi, iyo naman ang matatanggap niya. Ngunyan, kung ang 17 divide ay 40% kan barangay, 30% sa munisipyo, 30%, 17 million of 30% is siguro yan mga 5 million lang yan. Opo, oho. Kung 5 million, ngunyan, igwa kita ng 554 na mga task force guard. Iyo, opo. Diba? Kung mayroon 554 na task force, time is 400, pila na tabi ang abuton ka ito, time is, halimbawa, 20 na lang, 20 days, pakunanin sarong pila na lang po. Paano sa mga expenses sa mga gasoline? Gustong sabihin, bako na maray na negosyo yan. Iyo, kumbaga, kulang nga ni so naglalaog kumpara duman sa gastos. Mag-income pa man, which is ang tinawan kan authority kan local government ko sa province, medyo sa dito na talaga yan. Okay. Paano na ngayon sa alam mo, siyempre mabase kita duman sa January estimate kan naglaog. Ay kan 2023 ma-estimate kita duman kan operation. Ngunyan, sa beginning balance kan budget sa ngunyan, ilalawag ng estimate ito, ngunyan magiging kung magbaba, dahil marireach sa mga plano kan provincial government. Roger, sige. Kopya tabi kinatawan, kopya. Now, kaya nakulong bagay yan na talagang mapaigting ta. Kung anyway naman, ang pagpatawag ko naman is only aid of legislation. Kung paano niya ito mababago, kung paano niya ito madadagdagan. Na nagduman na nga kami duman sa Pampanga. Oho. Naputan niya mo ang Pampanga paano, mina-income, lang sila
sand lang ang binebenta nila pero nag-i-income ng billion a year. Digdi sa 2 years, it's only 300 million, mahigit eh. Yun. In Oho. 1 year. Okay, now kinatawan tabi ano ang nasimbagan iyan ng mga kinatawan hello. Hello Hello kinatawan, hello. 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 Hindi ko po hindi ko nadadangog ano mo. Ay, nako, sorry. So, kakasuha po, nasimbagan po, sumakaputan na yan tabi sa committee hearing, sa plenaryo kasuha po, nasimbagan tabi yan? Halos pinaliwanag na para medyo mahaloy, may session pa kami, kaya pinag-hold ko na muna na I will invite another committee hearing para duman na ng pagulayan ka, boss, kung ano ang mga pagkukulang, kung ano ang pwedeng idagdag duman sa ordinansa para mapagayunta ang pagkolekta pa rin ay Ay, iyo tabi. So, ma-committee hearing na lang kamo. Ang probinsya ng Albay, saro lang naman sa pinagkikitaan ng medyo dakula ng income, iyo ang kuwape, iyo ang dapat napakarayon. Opo. Sige, tabi. O di... Si yung saro na nagta-task force, consultant raw siya, ninaputok, sisingo niya nagkakapot niya ko kan task force. Bakuman ngayon, kung consultant lang raw siya. Pero niya kung sino ang nagdi-dispatch kan mga tao. Parang i-deny niya, sisa niya kung gustong sabihin niya ko, yan mga tao na yan, nagkakanya-kanya na sana. Kaya ngayon, araw kaya nangyayari ang sitwasyon, kaya ang kulit sa araw na lang kaya. Okay, sige. Dapat, igwang head, nagsisay ang in time of araw kaya, in time of trouble, in time of siya pwede ang ipapaabot naman para manimbag kung ano ang klaseng operation na ginigibo niya. Kung may pagkukulang dito sa iyong operation, nakaipuhan niya ng legislation, and then the Sangguniang will gagawa ng legislation para mas mapagayon niya ang operation. Okay. Sige tabi, kinatawan, pasensya na tamaluya kaya ang signal gayon. Iyo po, maluyahon. Maluyahon. Sige, salamat sa oras and some other time, maapod na lang kami sa imo pagkatapos kan committee hearing tabi. Ano po? Iyo po, thank you so much. Thank you so much po. Thank you so much. Thank you so much. Mga tugang si kinatawan Dante Arandia, nakaulay tangon yan sa DCGB sa programang Tingog kan Banwaan. Maluya lang kaya ang signal may diferensya ang signal. Kaya nakulkutan na kitang mga gusto pang ugidon. Pero halatunta na lang, yung gigibuhon ka na committee hearing, dumanda lang kayo ipipresentar. So gabos na mga datos, bago yan giraray to karon sa plenaryo kan Sanggunian. Anong advice mo, Chief Tech Ramir? Pwede pa si Compadring Al, Pwede pa si Compadring Al bago kita magbaretang alas 10, buda maghanap buhay. Compadring Al, what's happening? Good morning! Good morning, Padeng. Good morning, Giraray, sa mga taga-Antabay. May relasyon sa quarry operation. May duwang pangaran na kapitan ang nagbubutua sa isyo na involto sa operasyon kan quarry operation na yan digdi sa Albay. Inian saro sa tigtawan panin doon ni board member Dante Arandia pagkatapos na nakaabot sa iya ang kopya kan sarong video na pigtutukling kan task force o kining Green Guardians an sarong operator o kaya tao kan operator na may kargang mga baybay grab aggregates na dapat daw umagi sa sarong kapitan, tigtukling sa sarong kapitan dyan sa Ligao City. Kaya saro ini sa doona ni board member Dante Arandia kung ano ang papel kan sarong kapitan dyan sa Ligao na bako man miyembro kan task force pero duman pipa agi pipa ariglar kan allegedly miyembro kan task force
kung ano ang gigibuhon para mailusot ang sa iyang aggregate. O sarok pang kapitan ang sabi na involved ko man sa mga operasyon kan quarry taga dyan man sa 1st District na babanggit ang Banwaan kan Bakakay na sarok daw allegedly dyan sa Bakakay ang siring man kaya ang sistema na pag may maaging aggregates na check ang task force, itutukling man duman sa sarong kapitan na taga Bakakay. Kaya kung kaito ay naging controversial na kapitan sa panahon ni dating Gobernador Reggie Sara, si Kapitan Alwin Nemo, ngunyan, duang kapitan ang nagsusungaw na pangaran na sa ngunya pigdidetalye pa ni Board Member Arandia kung ano ang irarom na istorya kani kung nga tataan duang ngaran na ninin kapitan nagbubutwa na involved sa quarry operation officer bago man sinda miyembro kan task force o ining Green Guardians na nagbabantay kan operasyon kan quarry sa pamitisan kan Mayon. Yan pa ba ang dagdag na detalye kayan, halidigi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa istorya hali dyan sa luwas. May mga hanap buhay po kita and susubaybayan taandalagan kan istoryang yan ha. Digdi sa DCGB as the story goes dyan man po sa Kapitolyo man dyan sa quarry ha. May mga hanap buhay kita Boda Mabareta sa Angel na alas 10. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Dainan in foreign vessel sa Benham Rice. Ini ang sinabi ni Armed Forces of the Philippines o kan Armed Forces of the Philippines kasunod kan ginibong pagpapatrolya kan mga barko kan Pilipinas sa nasabing kadagatan. Sigun kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, sa mga nakalisal daw dainin na serip na foreign vessel sa lugar maski may nagkapirang barko kan China na namomonitor
alagad nag-agi man sa naini asin nagtinira sa Benham Rice. Matatandaan na kanakalihis na simana nahiling ana Chinese research vessel na nakaparada sa energy-rich Benham Rice. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Yum! Ang choice ng barkada ko. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Matapos ang isang dekadang pagtatanghal, muling magsasagupa ang mga pinakamagagaling at mga dekalibreng mang-aawit ng Kabikulan. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinakaabangang urumahan, karantahan asin tarabangan. Season 10. Abangan ang mga pinakamagagaling na chikiting sa kids category, ang pinakamahuhusay sa adult category, at ang mga hindi pa huhuli sa pwede pa kami category. Urumahan, karantahan, asin tarabangan. Season 10 magsisimula na ngayong Abril. Mapapakinggan live sa PBN DCGB Legazpi, Radyo Bicolandia, Bicol FM Naga, OKFM Sorsogon, Spirit FM Masbate, OKFM Diet, and Radyo Oragon Vira. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule.
Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Craving incredible deals? LCC Supermarket got you covered. Sizzle up your savings with hot deals that will leave your wallet smiling. Dive into aisle after aisle of discounts on fresh produce seasoning meats, irresistible snacks, and kitchen essentials. Your wallet stays as full as your card. Don't wait. Shop now and save big at LCC Supermarket, where savings in quality meet satisfaction and affordability. Maximize your budget and experience more savings with LCC Supermarket's hot deals from February 15 to February 21. LCC Supermarket gives the best for you. Like and follow our official LCC Supermarket Facebook page for more details. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat tabi Chief Tech Ramir and buwalta na kita sa programa niya tong Tingogan Banwaan. Yan. Kasuha po rollback ni nagkaperang sentimo. So, krudo asin gasolina. Yan. Por dahil ta nagbarato. So, kunyan, presyo kayan sa international na merkado. Ngunyan, ang pinagbabantayan ta, iyan na kamugtakan duman sa Haiti ito. Iyo gayo dito. So, ara mo Chief Tech Ramir duman, nagkaigwanin kariribukan. Ansaro sa mayormenteng nagkrear ning kariribukan, mga gang na sa puro kandila. Kaya pigmonitor ko ini pun pakasubanggi sa mga international sources niya to. Nasagkod na so presidente dahil nakakauli duman sa indang nasyon. Anong nasyon ito? So nasa puro kandila ko. May kariribukan mo niyan. Civil war. Yugon mo, inatake kan mga gang, susarong dakulaon na presuhan. Rinang ka. Daing naginibo sa gobyerno. Aram ni do konspirasyon na kaluwas na mga nakakarsel, Chief Tech Ramil. 3,000 na mga nakakarsel, nakaluwas. Isus Marius ipo. 3,000 ganito, 300. Gari 300 ito eh. Habo ninda duman sa kunyan. Habo na kaining mga nagrevolusyon duman eh. Mga gang, darakulang gang ang nagdarang tiyempo. Bako nga ning mga rebelde ko ni mga gang sana, mga armados. Haiti ga dito sa Haiti. Gari iyo. Baka sala ako ha. Iyo. Maribok mo niyan. So, presidente nagdemitir na. Dahil nakakauli nga ni duman sa nasyon nindana sa ibang lugar. Nagdemitir na sana taiso saro sa kahagadan. O gunmon, ang mga bangko, si Salakat Chief Tech Ramir. Bangko. Kikuro asubot, bilog. Mga gang yan ha. Bakong kunyan, bakong mga rebelde na kunano. Narong sa to, NPA nga ya, orat, nagrevolusyon dahil. Mga gang. Gunmuan. So, presuhan, inatake, nakaluwas, pinaluwas, 300 mahigit na presoneros. Nasyon na ito. Bangko rin na laog. Dahil na ako niyan, voltig tarabangan, o ito piglulunad sa kariton. Ta bubong kalon. So, bolt kan bangko, mga bangkong rin na laog ninda. Igwaning massive looting.
pigsurulo, mga behikulos. Yan, kaya daing oras na subinilang daing nagkaperang aldaw nga na ito nagdimitir so presidente. Tadain na nakokontrol so lawlessness na pinag-apod. Yugon moan. Gari Haiti ito so ribok mo niyan. Don't get me on the name kan na nasyon. Basta arog po ka ng sitwasyon. Gun moan. Kumbaga digdi sa Pilipinas, ang kabaing inatake ng mga armadong gang so New Bilibid Prison. Munting lupa. Sa munting lupa. Pinalibre, gabos na presonero. Ano daw ang primerong gigibuhon ka sa mga haloy na duman sa laog kang kulungan? Ano? Chief Tech Ramir. Siyempre nga, maluwas. Tapi na na. Pero pakaluwas, ano daw inot na gigibuhon? Ganun makatakot, makasabat ng mga kulihala na Chief Tech Ramir. Iyon na. Taod-taod ta. Parang tarong ko anong nasyon ito sumaribok mo niyan. Migong King tabangi daw na Rinaldo. Migong King, good morning tabi sa imo, ha? Na Rinaldo. Yan. Basta grabing kariribok ka niya nagdimiter na sa presidente. Taan mga gang armado. Nin mga armas de fuego, de badil. Ay, nako. Kontrolado na nindaan mga key installations. Bangko, rinulusob. Sinaralakat sa bangko. Inara ba sa bolt, sa kwarta. Dahil nabubukusan sa bolt, inaralsa. Biglunad sa kariton. Ay, nako. 15, lapuas alas 10, si Joshua nasa linya. Joshua, what's happening? Good morning. Yes, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya itong bareta, apwera sa Solo o kaya Kalayo. Saro sa kalaban kan Bureau of Fire Protection Legazpi. Takla. Ta como an ipatura. Harani o kaya kataning nindagat. O ano man nangyari dyan ta? Kasusaro magamanagad na last month yun na i-report man yan na inako nga ni kasuchip dyan na kikao na padiit-diit ning takla so mga fire trucks ninda. Roger to that, Sir Pio. Ini ang rason kun nata sigun kay Fire Marshal Senior Inspector Jores Ray Uyardo. Itong mga bagong abot sa indang fire trucks na Dracula, pinagdideploy, Sir Pio, sa mga horo-hararayo na mga substation kan Bureau of Fire Legazpi. Iyon na sa nasusolusyon dahil dyan pigpapagarahe. Masyadong pigpapagarahe digdi sa may headquarters. Takunti tarakla tulos, bati inibagang mga fire trucks na ini, dipisilon magkaharanapan kay pyesa. Iyon na nga ni Aramo Tabi Joshua, before we continue, kaito na discuss ta na iyan. Ibinugtak dyan ang fire protection ng headquarters. Nasabot ninda na hampang ang kandagat. So apwak kan dagat, so asin, so gagabos may darang paros bagayan. Tal kumista day matagalan mga fire truck na yan. Oo. Nya mapagalan paghanap kang pyesa, pero ang fire truck ang nakatenggang mo niyan taday na ning pyesa. Ang nakatenggang mo niyan, Sir Pio, dua. Oo. Susaro talagang deklarado ng dahi na magagamit, nakabot na sa central office. Beyond economic repair na pinag-declare. Oo. And susaro, i-declare pa sana, nasa proseso na kan pag-submit din papeles Iyo. sa regional office, tangani nang ma-declare naman na beyond economic repair, bali duwa ang nakatenggang fire trucks. Kung kaya sa ngunyan, igwa na sa naki-anom. O di, ito ang saro sa magayon pang bareta. Duwang fire trucks na sanaan pwedeng karnihon, katayon, o i-display sa museum, beyond economic repair na por dahil sa day na kukumpyesa. Tapos kay karalawang na dyan. O por dahil kan apwakan simoy, sabi sa Tagalog. Kan dagat. No, nahiling munaan. Kaya iyan ang nagiging solusyon tabi, Sir Pio. Pag may naraot kaya na pyesa, mahanap ka pa sa ibang nasyon, tangari nang kuha kay ni. Kung tigurin bang sigun ki Uyardo, kung ang pagpa-repair, magugulpi man sa naan gobyerno, Yan. mas makipakundran nyo. Atan na nga ni, kaysa mapa-repair ka pa, mabayad ka pa duman sa labor. Mahalat ka pa ning kumpirang taon. Kaya dati i-declare nindang beyond economic repair, tamas malulugi-lugod kung ipairahay pa. No, yan ang hidakulang istorya dyan. Serbi na sa nang museyoan, memorabilia.
Pirang retratohan mo na, pwede na inaikuan sa barita. O, nakuha na fire truck na yan. Museo na sa nang bagsakaan. O, ibubugtak mo ang fire station sa hampang ang kandagat. 2 taon kaan, siba ng fire truck, ubos ang kan kalawang. Pwede talagang mangyari, Sir Tio. O, ngunyan, igigirahin na sa nasara yung mga fire station. Piga, dideploy sa mga, di sa Taysan, di sa may Pinyaran na dahil masyadong pipay standby. Yes. Digdi sa may hari, tama lang nga ni siring kaya ng sitwasyon. Pero sa ibong kan nga ni Sir Pio, ta igwa ki, 5 darakula, igwang sarong sadit. Iyo. Pig siguro man giraray ni Uyardo na in kaso dahil man pigagad may insidente nin sulo. Iyo. Sufficiente ang bilakan fire trucks ninda, dakulang tabang man ining mga volunteer fire brigade. O, di sa ngunyan, pirang physicalmente ang nakaparada dyan na serviceable vehicle pa na dit-dit ng pinagkikib-kib kang kalabang. Bali, tadati, 5 na sa nakuta sonata da, may bagong abot naman na sarong sadit, ka nakaaging tig sa 29. O, yun na naman si ipapakaon sa kalawang. Baga, yun, takong dyan ani bubugtak, kakaon naman kang kalawang kaya, dumana sa namo na ngayon sa kwan, sa iba namo na ngayang mga first session ta igwa baga digdi sa may Piñaranda, igwa digdi Sir Pio sa may Albay. Iyo. Buda subagoon man na opisina duman sa may parting Taysan. Yan, ang problema ang mga saradit-saditnan is not designed para sa mga darakulang truck intended for the General Headquarters man kan BFP. Digdi sa Ligaspi. O bako ining kasalan na Chief na Uyardo kahirak maninda. Higigibo na sa nandang solusyon nga ni. Medyos lang. Medyos na paano kaya tayo na mugtak sinda kumbaga namundag sinda. Uyan na dyan sa fire truck, binugtak na sa nasinda dyan. Sabi nga ni baga, medyos na lang insan. Medyos, bako na sa nang mikos-mikos. Medyos na. Ay, nako. Pero ang yaw dyan nakaparada da. Ang active Sir Pio nasa tapos may 2 tenga. Na 2 display na sana, memorabilia. Hirak man ni Chip. Bako niya man nakasalan eh. Ay, nako. Yan tabi, Sir Pio. Lalo na Joshua kung an paros amihan. Talagang pasirin digdi sa may dapdap. Sisa nga kan fire truck ang gabos na kalawang. So asin. Asin. Ay, nako. Sige. So yan tabi, Sir Pio, ang dagdagtang mga sitwasyon sa palibot. With Boy Mata sa Mobil, Joshua Pino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Sa istorya hali dyan sa luwa. Ang hirak manara Chief na Uyardo. Hindi sinagmagi ni Buta. Paano ka? Ano da alam ang tabi? Maprograma naman yan. Malaog na. O di, paano kaan? O di, sige. Anon, o maprograma. Salamat po kan sa idong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay.